Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Thangṭhatnak hla kan sakpiaktu Youth Ministry cungah kan i lawm. Nihin ah thawngṭha kan chimtu ding hi Reverend William Khen Chum Bik a si. Amah hi PhD program a tuah cuahmah liomi a si. Kan Laimi kanmah Hakha hmangmi ahcun theologian kan i neihmi pakhat a si. Mah hi HBA ah rian a ṭuan balmi, cun a position ningin Halkha Bible Sianginn ah rian a ṭuan cuahmahmi a si. A herh ningin atu zongah hin a bawm cuahmahmi hna a si. Cu pinah Dallas kam i Grayson Chin Baptist Church ah pastor a bawm cuahmahmi hna a si. A rian tampi lakah PhD program tiang zong a tuahmi a si. Pathian nih talent tampi a pek i thiamnak fimnak lei zong in kan miphun caah a cawisan cuahmah ti hi fiang tein a lang. Tutan kan Bible conference zongah khuaruahhar in a cawnpiakmi hi kan i hlawk. Kai khomi caah cun cun a kai kho rih lomi zong live in nan rak zoh hna ti kha kan hmuh caah kan i lawm i nan i hlawk cio lai ti zong kan zumh a si. Amah hi nupi a nei cang, fa fa pathum a nei, a bawipa ti zongah kan auhmi a si. Cu vial cu si ko sehlaw Khrih nih a pekmi Thiang Thlarau nih a timhpiakmi a bia ka a kan phuanpiaknak caan si lai. Lunglawmhnak he kutbengh bu in dong hna usih. Kan zoh hna ahhin mi hme tete lawng tein kan hmuh hna. Zeiruang dah si hnga ti kha bia ka hun i hal i nan biakinn a ngan tuk cah khan si. Mah bantuk kha si awk a si. Kan Pathian tu hi ngan lengmang selaw, kanmah tu hi hme deuh lengmang selaw ti zong khi ka vun ruat i nan dihlak cungah tampi ka lawm. Atu bantukin khuaza van toi vawlei kili Khrihfabu ah kan miphun caah Bawipa nih a kan derhpiak i a ngan bik Khrihfabu a simi CBC Khrihfabu ah kei zong santlai lo caan hmannak Bawipa nih lam a ka on i rianṭuantu hna nih dawtnak le siaherhnak te he caan an ka pek ve caah ka lawm tuk ti kha hmasa bik a vun chim ka duh. Voihnih hrawnghrang cu caan an rak ka pek cang, asinain kaa manh lo he aa ton lengmang caah ka ra kho lo i Pathian hnatlak si lai. Rak ra ning law mah khan atu bantuk a sunglawi mi nan ka sawm duh hnga lo. Tutan hi cu Bible conference a voi khatnak si i sunglawi tuk in conference zong nan rak kai, sunglawi tuk in caan kan hman hna tikah hin Pathian program a si ko ti ka hmuh i ka lawm tuk hringhran ti kha van chim ka duh. Hika i a kan ṭhihruaitu bik senior pastor cung zongah ka lawm tuk. Hi bantuk kan miphun vawlei khuazakip i ummi vialte a kan ṭhihruaitu hruaitu ṭha Pathian nih a kan pek caah hin ka lawm tuk hringhran, tampi ka chim ti lai lo. Cun kan hawile rianṭuan hawi hna, kan naule tete, cu lawng si loin Khrihfabu chung i a kan ṭhihruaitu vialte hna zong hi kan miphun a kan ṭhihruaitu nan si. Ṭhithruainak lei kongkau siseh, Pathian bia kongkau siseh, hi Khrihfabu pi cu Pathian nih vawleipi ca in hmang chin ko hna seh ti kha vun chim ka duh. Atu an chim bantukin kei hi Khrihfabu hmete a simi Grayson Chin Baptist Church ah pastor ka siangkai chung te kha a bawmmi hna ka si. Hika zong ah hin kan member ṭhing tete Khrihfabu a rak lutmi zong nan um i nan dihlak cung ka hmun ten kut kan tlaih ṭhan hna, ka member hlun pawl ti zong kha vun chim ka duh. Ka Khrihfabu zong nih hin sawmnak te kha siathleng nih a rak kan chawnh tikah kan pastor pa zong hi voi hnih tiang bak pei kan Khrihfabu a rat cang cu. Zeitindah an nih an kan pek i cu tluk Khrihfabu ngan i an in sawm ahcun pek lo cun kan um khawh hna hnga, ceih hau lo an ka ti i ka Khrihfabu cang zongah khan ka lawm tuk ti kha vun chim ka duh. Atutan hi cu ka sunlawi lio te si i ka lawm ngangai. Ka hawile siathleng te pawl, a nau le pawl hin voi dang ah khan cun duh paoh in rian an ka fialmi si. Tu ah khan cun khafin ka phio piak silomai Monica nu hna nih khan ka kheng hna a ka fim piak. Kan senior pastor pi nih hin ka bek hna a ka put piak i a sunglawi tuk hi bantuk caan hi um lengmang seh ti zong ka thlacamnak a si. Cun kei hi midang he kaa dannak cu nanmah ka si ve, zeicahtiah nanmah siang a simi Hakha Bible sianginn ah rian a ṭuanmi ka si. Nanmah nih university ah siang cu rak thleng u nan ti ruangah kan thlen. Constitution kan tuah lio zongah kei cu ka ngamh lo ee ka ti. Ah US lei nih kan khen lo si ahcun an kan bawm ti lai lo ti si. Anmah siang si ve ti si kaw. Chin Christian University pi ti zong khan anmah thawng in kan thlen i cu chungah cun rian ṭuanmi ka si. Ka tlung ṭhan lai, cuka cun ka ṭuan ṭhiamṭhiam ko lai. Khrihfabu kip ka phaknak ah hin ka chim zungzal. Nan Khrihfabu ca nan ka sawm tik san ka tlaihnak nakin hmailei kan miphun ca rian kan ṭuannak hnga ding ca Pathian nih lam ak on piakmi si hawi ṭha kan ka ser piakmi si. Cucaah cun ka lawm tuk tiah ka ti tawn. Cu te zong cu a tawi khawh chung tein vun chim ta ka duhmi a si. Kan caan hi 2 le minute 15 tiang a ka ti tu hi nazi cheu hmenh kha vun tang deuh lo bantuk kha si caah khan lawmhnak cu cu vial cun si ko selaw Bawipa tu nih kan lawmhnak kha kan theih piak ko seh. Tuchun ah hin cathiang hmun hnih ah ka rel lai i cu hmun hnih te cun hmun khat te Pathian bia thazaang thar kan la ṭi hna lai. Tlangtar cu vailam tahnak i aa thupmi Pathian fimnak le a hmual. Vailam tahnak i aa thupmi Pathian fimnak le a hmual. God's hidden wisdom and power in the cross. Pathian fimnak hi zeitindah vailam tahnak cungah aa thup, zeitindah kan hmuh khawh lai ti kha a si. Korin cakuat a voi khatnak dal 1 cang 20 le cang 3 in cang 24 tiang. Korin cakuat a voi khatnak dal 1 cang 23 in cang 24 tiang. Sihmanhsehlaw kannih nih cun vailam tahnak cung i thahmi Khrih kong kha kan chim i cu kong cu Judah mi hna caah cun tluknak lung a si i Greek mi hna caah cun hruhnak bia a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kawhmi hna caah cun Judah mi an si zongah Jentail mi an si zongah cu bia cu Khrih kha a si i Khrih cu Pathian hmual le Pathian fimnak kha a si. A pahnihnak a rel ṭhan ka duhmi cu Efesa cakuat dal 4, Efesa cakuat dal 4, cang 8 in cang 9 tiang a si lai. Cucaah Cathiang nih a sannak bik hmun ah a hung kai tikah sal tlaihmi tampi kha aa kalpi hna. Mi kha laksawng a pek hna a timi kha a hmaan taktak. A hung kai ti cu a sullam zeidah a si? A hmasa bik ah a rung ṭum tinak a si. A hung kai ti cu a sullam zeidah a si? A hmasa bik ah a rung ṭum tinak a si. Kan dihlak Pathian sinah tawi tein thla kan cam ta lai. Bawipa kan Pathian a kan dawtu khuahar a simi Pathian Hlaphuahtu pa nih cun Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo tiah a ti bantukin kan miphun kum tawite chung i pei le za bantukin kan tuanbia na kan thlenmi kan ruah tikah hin kan lung nih a phan kho hrimhrim lo. Hi tlukin Khrihfabu ṭha, Khrihfabu lianngan zong kan miphun dihlak nih thingpi lungpi bantukin kuh awk tlak le mei bantukin toh awk tlak in na kan serpiak cah kan i lawm tuk, na min kan in thangṭhat. Hmailei zong Bawipa hi Khrihfabu pi hi vawlei mi vawlei kili ummi kan miphun caah na pennak caah mei ceu ṭha, Bawipa toh awk ṭha, meiphu ṭha bantukin thluachuahnak pe zungzal ko. Mei bantukin an ceu khawhnak hnga ding caah rianṭuantu vialte chungkhar cio zong nih maw Bawipa kan Pathian an thlum alnak an hang le an i dawhnak vialte zong Bawipa a pe siangmi run siter zungzal ko hna ti zaangfah in thla kan cam. Tuchun zong an Bawipa a lianngan tukmi Pathian nangmah nih vailamtahnak in na kan dawtnak kong le Bawipa kan caah nun naa peknak kong kan chim tikah hin pakhat cio kan nunnak a bia a chim i nangmah ca thuk deuh in kan nun khawhnak hnga ding caah nangmah ca kan nunnak thuk deuh in fak deuh in kan khuai khawhnak hnga ding caah thluachuahnak kan pe law maw Bawipa kan Pathian na muihmai kan hmuhter law na aw kan theihter law na fimnak Bawipa kan hmuhter hram ko tiah kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. 1969 July thla ni 20 nihin bantuk zarhpini ah hin kan theih cio bantukin vawlei tuanbia ah voikhat te lawng a ummi thlapa cungah Armstrong le Aldrin cu an rak phan. Thlapa cungah hin suimilam 21 le minute 36 te lawng caan hman khawh ding a si. Nikhat a tling deuh lo. An tuah ding a tam tuk. Research an tuah dingmi a tam tuk. Sihmanhsehlaw zeidang vialte an tuah hlan ah an tuah hmasa bikmi cu tuchun i kan hmanmi bantuk Bawipa zanriah hman hi a si. Eldrin cu Houston i Presbyterian Khrihfabu i elders Khrihfa upa a si caah an Khrihfabu i an hmanmi Bawipa zanriah le bisur le changte kha aa phorh i Apollo pariat in ralrinnak an rak pekmi hna cu biaknak he aa pehtlaimi rak tuah hlah an ti. Mah lio ah atheist a simi America nih atheist vialte an an nu an pa an timi hna nih hin ram ram chung i kan tuahmi thil vialte public school tiangin thlacamnak um hlah seh ti an rak timi Khrihfa nunphung hi zatlang nun ah luhter hlah an rak ti lio caan a si ralrinnak an rak pek hna an duh lo an pahnih in an ṭhu i Pathian salawmnak bia an chim i Bawipa zanriah an hmang vawlei nih a ngeihmi gravity hi thlapa cungah cun zakhat ah 15 hrawng lawng um caah gravity a ngeih ca thil kan thlak a tangah tla cu mu anih cu a tangah tla khalo hitin a sawng in a kal ti si misur an vun thlet ah khan a sawng pah i a tle pah an ti An pahnih te cun Pathian salawmhnak bia an chim i Eldrin nih a relmi cu Johan Thawngṭha dal hlei nganak i keimah cu misur ruang ka si nannih cu a nge nan si keimah lo in thei nan tlai khawhmi um lo timi te kha an rel i Bawipa thi le sa an hmang. Vawleicung tuanbia khuaruahhar a si. Thlapa cung cun an rung ṭum i interview an tuah hna. A lian ngan tuk thil lian ngan tuk an tuah an khuahar tuk interview an tuah hna lio Armstrong nih a chimmi cu Pathian nih a kan pekmi fimnak hmang in a niamnak hmun in a sannak hmun i kai hi cu a har tuk lo dakaw hinak thil lian ngan tampi vawlei ah a rung chuak te ko lai Asinain khuaruahhar deuh a simi cu khi a sannak hmun ah a ummi zeizong vialte cungah a ummi Pathian khi a niamnak bik vawlei ah a rung ṭum i nautatnak cawrawl einak kuang chungah a chuak i zahan zong kan chim cang thih thong khat he aa tlukmi a thousand death he aa tlukmi vailam cung thihnak i Mi vialte kan ca i a thih i khamhnak kan hmuh ti dakaw a khuaruahhar deuh a simi a si ko cu a rak ti. Vailamtahnak cungah a thukmi fimnak le ṭhawnnak hmual kong kan chim lai kan ti tikah hin phundang pi a si. Vawlei fimnak bantuk a si lo. Vawlei thiamnak bantuk a si lo. Vailamtahnak cungah a thukmi fimnak kan ngeih deuhdeuh tikah hin maths kan thiam deuh lai, science kan thiam deuh lai tiin maw ruat lai ci a si lo. Science thiam hleinak a si lo, maths thiam hleinak a si lo. Nun thiam deuhnak a si. Bawipa cai santlaihnak hnga ding thiam deuhnak khi a si. Vailamtahnak kan ti lengmang mi hi khamhnak tiah kan ti tawn. Vailamtahnak khamhnak a si lo. Khamhnak cu Jesuh Khrih a si. Pathian nih a kan tuahpiakmi a si. Vailamtahnak cu Pathian nih a kan khamh ning a si. The way of salvation a si. Khamhnak a si lo, khamh ning a si. Paih siseh law vangkhen bantuk khel cung chuan bantuk khi a si. Ni a si. Formula a si. Mah cucu aa thup. Zeicahdah aa thup ti si ahcun vawleicung hmuhning he aa khat lo. Vawleicung khuaruah ning he aa khat lo. Vawleicung hmuhning ahcun fim deuhdeuh, thiam deuhdeuh tikah, power ngai deuhdeuh tikah, cungah kai deuhdeuh, hlorh deuhdeuh, ngan deuhdeuh a si. Asinain vailamtahnak power le fimnak cu ngan deuhdeuh tikah hme deuhdeuh ah i can. San deuhdeuh tikah tang deuhdeuh ah ṭum. Rum deuhdeuh tikah i uah loin Pathian thangṭhat deuhdeuh i toidor deuhdeuh umnak kong a si caah khan aa thup. Pathian nih mi nih hmu hna hlah seh ti a thup lo dakaw. Hmu hna seh tiah dakaw vailamtahnak cung a langhter cu. Pathian nih a dawtnak kha vailamtahnak cung hmu hna seh tiah a ti cu. Asinain kan hmu tawn lo. Zeicahtiah vawlei tuak ning in kan tuak tawn caah a si. Korin cakuat hi fimnak timi le vailamtah timi a tam biknak a si. Fimnak Sophia atu Sophia timi khi le philosophy ti bantuk zong hi a ra. Stauro vailamtah timi hi atu le tu a hman lengmang nak a si. Atu i kan vun relmi Baibal ca a thawkmi cu vailamtahnak i Khrih a thihnak cu a tlau lio lengmangmi hna caah cun rawhnak a si tiin a cunglei kan zoh tikah khan a thawk. A tangah vun pem sihmanhsehlaw tiin tuchun kan relmi cu kan rel i sihmanhsehlaw ti ahcun annih caan si ko hmanhsehlaw kannih ca si lo tinak a si cu opposite a si. Kannih nih cun vailamtahnak cung i thahmi Khrih kong kha kan chim ko i cu kong cu Judah mi hna caah cun tluknak lung a si. Zeicahtiah Messiah cu a lianngan tuk i mi nih thahmi, mi nih harnak pek khamnak vailamtahnak cung sersetnak i thah dingmi a sin an ruat bel lo. Ṭhawnnak le hul he a khat lai i ralkap ṭhawng khan vawlei pi a tei lai i vawleipi Judah mi hna nih kan uk lai tiin an rak ruahmi he a kaih in a kaih lo caah a si an caah thup. Greek mi hna caah cun hruhnak bia a si. Greek mi hna cun Pathian a thiang tuk i minung feeling he aa hrawm kho lo. Feeling ngaihchiatnak, mitthli tlaknak kan timi te hna hi sualnak nih chuahtermi si caah Jesuh a ṭap ti te hna cu tindah biatak cu si khawh lai. Pathian cu cun vawleicung mi vawleicung i kan feeling cu a thiang Pathian aa hrawm khawh lai an rak timi kha a si lo dakaw. Vailamtahnak cung harnak a tuarmi pa Jesuh Khrih misual mi kan nih vialte kan caah harnak a tuarmi kan feeling aa hrawm i kan caah ṭah zong a ṭapmi pa kha khamhtu a si ti a si ruangah khan an zum kho lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kawhmi hna kawhhran a kawhmi hna kanmah zumtu hna kawhmi timi cu Khrihfa kha a si. A hleikhun tein Pathian dawtnak hngalhter i amah ca a nungmi hna kan caah cun Pathian Jentail mi an si zongah Judah mi an si zong cu bia cu Khrih kha a si i Khrih cu Pathian hmual le Pathian fimnak kha a si a ti. Korin Khrihfabu hi khualipi ngan ngaingai ummi Khrihfabu a si. Cosmopolitan an ti i Greek khualipi a si fawn. Greek mifim hna, Plato te hna, Socrates te hna an fimnak kha tampi an cawnnak an theihnak hmun le hma a si. Sihmanhsehlaw sualnak ah an min thang. Cu caan lio ah idiom pakhat an rak ngeihmi cu Mirang holh cun to Corinthianize an ti. Corinth timi kha va in an vun tuah i va i Korin usih ti si. Va i Korin usih ti cu zei a si? Va sual usih, sual in va i nuam usih ti kha. Korin timi min bak kha idiom ah sualnak an rak hmanmi khua sual minthang khua a si. Cu khua i Khrihfabu um ve tikah hin issue tam tuk an ngei. Ṭhencheunak um i cu kong cu Khaloi le innchungkhar nih an va chimh Paul kha. Peter uar deuh tu e, Paul uar deuh tu, Apollo uar deuh tu e tiin ṭhennak a um. Dawtnak nakin ṭhennak mithmai tu kha Khrihfabu ah a lang. Nu le pa sualnak khua cu si kaw sualnak kong cu an min thang tuk i nu le va i i ṭhennak kong ei tinak kan i um ṭhan lai tinak kong biahalnak kha Paul kha ca rak kuat dawh an si fawn. Cu lawng si loin siasal biaknak sa kan ei lai maw ei lo tinak kong ah khan bia alnak zong tampi a rak chuak hoi. Cu lawng si loin an chungah hin bawi deuh sal deuh tin an rak um i a cung sang deuh nih khan tangniam deuh kha zei rel deuh lo an rak um i sal pawl hawi hnu deuh biakinn an chuak kho rua. A background an ṭial ning ahcun ai sal pawl kha rak um ko hna seh, hlan lio cun Bawipa zan hi atu bantuk rak si lo cu, ti le rawl rak i hrawm si kaw cheih dih tak hna usih. Bawipa zan riah hmanh kha i hngak loin an rak ei ṭi ruangah tuchun i kan pastor pa nih kan rel piakmi kha cu contract chungah chuakmi bia a si. Bawipa zan rian an hman tikah dawtnak in dakaw tuahmi si. Bawipa nih khan midang ca nun khuainak in midang ca nun peknak dawh si. Mah zawn ruahnak nih ei tak khoi hna cu ruat tuah u tiah Paul nih a siknak hna kong kha kan hmuh fawn. Thiang Thlarau an uar tuk i khuahar hi an uar tuk hringhran i Thiang Thlarau laksawng hmu comi kan si. Ani ma hmu deuh, kei ma hmu deuh. Ani kha Thlarau laksawng a pek ca holh thelo holh a hman ma hman lo an buai cut. Cu thiangthlo laksawng an ngei deuhdeuh, an i daw lo deuhdeuh. Cucu Korin cakuat pakhatnak dal 12 na rel ahcun tanglei na na rel an kan hmuh lai. Dal 14nak hrawng tiang Paul nih sau ngai in cu kong cu a chim. Cu chungah aa tenhmi cu dawtnak a si. A catialmi kha rel hmanh u. Dawtnak hi Galati chung i thlarau theitlai a timi phun khi si ti thlarau laksawng ah a chiah Paul nih hin. Thlarau laksawng nan timi vialte hna kong hi ka theih ko. Asinain zeidang zeidang vialte nakin Khrihfabu pi a ṭhanchotertu laksawng kha duh khun u ti kaan duh hna. Thlarau laksawng kong nan chimmi vialte ka rel ko. Asinain cu hna nak cun atu ka vun chim laimi tu hi i tinh deuh a ti dawtnak kong a chim. A hmun zungzalmi thil pathum zumhnak ruahchan dawtnak an si ti kha cucun Paul nih dawtnak kong a chim. Cucaah Thiang Thlarau laksawng vialte lakah cungnung bik ah Paul nih a chiahmi cu dawtnak a si. Thiang Thlarau theitlai lawng a si lo, Thiang Thlarau i a laksawng zong khan dawtnak kha ngan bik ah a chiah ti kha kan hmuhmi a si. Cu an piahtana vialte cu tam tuk caah Paul zong hi ca an hei kuat. Rak kan let tuah nangmah bia an zumh deuh lai an ti. Ni thaizing ah Bawi Peng nu le pa nih Sia Henry he lakphak an kan dang amah lio ah a chimmi ka tha chia ngaimi cu tu hi Michigan ah Bible conference an tuah lai i na Khrihfabu kan sawmpiak hna tiah nan sipa kan ti ti. Sawm hau loin keimah nih sawm hau loin a fuh an fuh hngami hna mi tlukter thiammi hna kha sawm hna law sawm len hau law an ra dih ko lai an khan dih ko lai ti ti mah ti si lo te la CBC rampi nih an theihmi Reverend Thawng Ling ti bantuk te nan sawm a kan thi ti ma cu a kan chimh ce nge le an theih ve ko he mah ai thawng chim i va kal lai cu ka tha chia taktak si. Ka chim duhmi cu na si kan ti siah cun cu bantuk i nawlngeitu pawl an ruah ci khan bia an hei halnak le ca an kuatnak an ṭialnak khan cucaah Korin cakuat hi voi hnih bak a ṭial i a sau taktak hi sau tak Korin cakuat hi rel hmanh u pahnih bak in a sau tuk. Bible thiam pawl an ti ning hoi ahcun voi li bak a kuat lai ti si Paul nih hin a tlaumi um ti cu a fiang. Cucu Korin cakuat pakhatnak dal nga cang kuat an rel si ahcun ca ka rak in kuatmi hna khan ti mi Korin cakuat pakhatnak a ṭial hlan khan a rak kuat cang hna ti a fiang. Cucu an buai tuknak kha Paul nih remh a duh hna tikah a hmasa bik a vun ṭial sin a thawkmi cu Bawi Jesuh Khrih vailam tahnak le Bawi Jesuh Khrih fimnak kong kha a si. Zeidah hi nan piahtana vialte answer a si? Jesus is the answer. The cross is the answer. Vailamtahnak hi a phi a si. Jesuh Khrih a phi a si. Jesuh Khrih fimnak an phi sin u. Zeizong vialte a tluang dih lai ti kha Korin cakuat in Paul nih biapi bik i chim a duhmi hna cu a si. Ngakchia nute Shelby hi voikhat cu a pa hna a hnawh tuk a pa khat ca a rel liopi kha si kaw a pa nih timi cu oh rian ka pek ahcun mi hin ha ka hnawh ti lo ti Shelby ra tam hen a ti a ca relmi catlap pakhat kha a lak i thlek ti a thleh kha mi hi ca catlap hi a ti ma cu ca cu thin a thleh dih kha mi hi hi American map a si. Mah American map hi a sining ten va peh dih. Tep kan chiah piak i ma cu sining ten na peh na peh dih lai. Texas cu a tanglei bik a um ma khin na chiah lai. Washington State cu khi a ki a cung bik a khan a sining ten na chiah lai i mah ti ning te cu na rak put ṭhan lai tiah a ti. Ngakchia nu te nih cun hei kal i a pa nih a fial bantuk cun a zoh a zoh i a peh a peh a peh i caan rau lo te khin a pa siah cun rak ra. A pa a khuaruahhar tuk. Ziah peh ding hnga maw a ti. Khoi na peh dih maw ti. Ka peh dih ka pa. A hmaan bel lo ti a vun zoh i a hmaan dih pakhat hmanh palhmi um lo. Ngakchia ti nih cu theih awk zong si lo cu mu. A maan dihmi, a tlek dihmi kha a sining tein a peh dih. Zeitindah si ca man a cawn? Silo ka pa, na rak hmuh palhmi te um. Mah kha American map na rak ka pekmi a hnulei te khan dakaw Jesuh hmanthlak rak um cu. Jesuh hmanthlak kha ka zoh chih i Jesuh Khrih a lu umnak ah a lu ka chiah, a kut umnak ah a kut ka chiah, a ke umnak ah a ke ka chiah tikah cun a letlei ummi American map zong kha amah ning tein a si dih ko ee. Jesuh in piahtana ka phisin. Jesuh kin a tlekmi vialte a rawkmi vialte ka peh dih. Ule nau hna, vailamtah fimnak cu kan piahtana vialte kan phisin piaktu kan answer kan phi a si. Jesuh Khrih kha na nunnak i naa lak taktak ahcun Jesuh Khrih fimnak kha Jesuh Khrih vailamtahnak kha nunnak naa lak tak si ahcun cu fimnak nih cun ṭhawnnak an pek lai. Na si khawh tawk na pawng na kam na Khrihfabu Khrihfabu ning kan chim si ahcun vawleipi a thleng khotu kan si ko lai ti kha kan ca thawngṭha siseh ti ka duhmi a si. A si kun ahcun cu vailamtah fimnak cu zeidah a si? A tawi tein caan keng lo cak chim ko lai. Vailamtahnak a tung hi ti kan zoh si ahcun ai a si keimah ti si. A phei lei cu ti na zoh si ahcun si kan ti si ahcun minus a si. Cu pahnih a vun i fonh tik ahcun vailamtahnak a si. Vailamtahnak cu I minus size asiloah I cross out size a si. Mah duh thah nun a si. Keimah timi thah nun a si. Keimah miaknak timi hrawh nun a si. Keimah pum nuamhnak timi kaltak nun a si. Cucu Paul nih hin vawleicung fimnak in vawleicung thiamnak in vawleicung theory in a kan cawnpiak lo. Pathian Fapa Jesuh Khrih vailamtahnak cung a run thihnak kong khan a sin. A sunparnak vialte kha Jesuh Khrih a kaltak dih. Cucaah thih lai te Jesuh Khrih thla cam tikah Johan thawngṭha chung khan ka pa vawlei na sal hlan in na rak ka pek cangmi sunparnak kha atu cu rak ka pe ṭhan cang tuah. A rak ngeih cangmi kha si cu. A rak ngeih cangmi si vawlei ah Jesuh Khrih minung a run a can ti khan cu vialte cu ngei ti loin a sunparnak vialte kha kaltak dih in a sannak bik hmun in a niamnak bik hmun ah a vung ṭum. Cucu Pathian policy Pathian nih a rak tuahmi a si. Cu thawng cun mi vialte kha amah sinah a kan cawi. Vailamtahnak Jesuh Khrih hun hlorh a si tikah khan nangmah le keimah zong kha cawi ve kan si, hlorh ve kan si. Khoika dah kan phak? Amah Pathian thinlung, amah Pathian lungtlinnak kha kan hung phan ve i zungzal nunnak a comi kan si. C.S. Lewis cu Pathian um lo a rak timi vawleicung minthang catial thiam a si. Cauk a ṭialmi pakhat Narnia timi cu vawleicung cauk ṭha bik an thim i pahlei khatnak an pekmi a si. Cambridge University ah professor a ṭuan khomi a si. Pathian um lo tiah ruah a zumh. Asinain a tuanbia chim caan kan ngeih lo caah a tawi tein chim ko ning law Jesuh Khrih cu a hun zumh. Pathian biatak cu a hmuh. Jesuh Khrih in Pathian vawlei i a run i phuannak minung lei kap in hruhnak a si timi Pathian fimnak kha hmuh tikah cun aw mi ma ka rak hmuh lo a ti i a nunnak Jesuh a pek. Khuaruahhar in Pathian nih vawlei cungah C.S. Lewis cu a hman. A tetakhannak pakhat cu an kan chimh tawn lai ti ka ruah. Nika hi zing ah hung chuak lai ti na zum maw ti an hal hna ning law ka zum lo tian mihrut nan si lai. Hopoah nih kan zumh dih ti. Nika cu zing le na hung chuak lai ti ka zumhnak nak khin Pathian a um ti cu ka zumh deuh cang a ti. Khi nak hmenh khin a ti. Nika a hung chuah tikah nika a hung ceumi thawngin ṭhutden kha ṭhutden minung kha minung a sining tein ka hmuh dih hna bantukin Jesuh Khrih thawng in Pathian ka zumhnak thawng hin vawleicung thil vialte zong hi a sining tein ka hmuh dih cang hna. Tangka zong a sining tein ka hmuh. Nunnak sullam zong a sining tein ka hmuh i kaa lawm tuk cang a ti. A chimmi bia pakhat te lakah ka duh ngaimi cu incarnation kong a chimmi bia pakhat ka duh ngaimi cu na uico khi na dawt tuk si lo mei a ti. Mah na uico na dawt tukmi te khi a pawng fa va ngei seh law ma cu a fale pawl cu thih dih ding le rawh ding khi va si seh law biaruah va duh hna law a ti. Nangmah kha na uico te ah na vung i cang duh hnga maw a ti. Uico bantuk khin pulpit cung si ko nain zoh dawh lo pi a thurhnawmmi ek tiang vung ei khi na duh hnga maw? Uico bantuk hin mei hei ngaihter law a bawipa kha a lawmh lengmang mi a mei aa lek lengmang mi na si duh hnga maw? Ke ka hnih te a dirmi aa dawh ngaimi kha uico mu bantuk a hmur a zummi ke kali a dir i mi nih duh ahcun chuihmi thahmi si na duh hnga maw na duh bal lai lo ti. Uico i nangmah can na duh lo nak nak hmenh khin a ral a simi minung kan caah khamh herh caah vancung aw Pathian aw theih kan herh caah Pathian fapa minung ah a rung i cang i a si lomi pi a niamnak ah a rung i minung a kan khamh ti hi dawkaw khuahar deuh a si cu. Cucu Pathian dawtnak a lianngan tukmi a si. Cucu a zummi kan si. Cucun kan i thawk. Cucu Pathian nih a kan dawtnak si kaw kan nih tah zeitin a si ve lai? Biakam Thar theology le Biakam Hlun theology aa dannak lakah pakhat cu Biakam Hlun ahcun Pathian cu ṭih awk Pathian pi sunparnak hun pekmi Pathian hranchaw le a dangdang in Pathian lunglawmhter zuammi Pathian sihmanhsehlaw Biakam Thar ahcun pekmi Pathian si ti loin petu Pathian a si cang. Minung thangṭhat awk a tlak lomi tu kha amah Pathian tu nih khan rung thangṭhat le hnangamnak le lawmhnak le khamhnak run peknak a si. Phundang ka chim si ahcun pekmi in petu ah aa thleng. Cucaah Cathiang chungah tiah tuna Efesa chung kan relmi ah khan Cathiang chungah Psalm number 68 nak chung kha si. Siangpahrang nih tlang i ral teimi hna an hung kai tikah sal tlaihmi tampi kha an i hruaih tawn hna bantukin a chimmi kha hmaan taktak a ti. Kha sal tlaihmi hna nih khan an ngeihmi vialte kha hranchaw kha an rak pek tawn hna i siangpahrang nih teinak inn ah a tlung tawn. Ma cu te bak cu dawk aa lak i Paul nih a thlen ko cu. Paul zong a ral ṭha ngai ka ti. Chanthar nih cun Bible zum lo an ti hnga. Mi kha laksawng a pek hna tin dawk a thlen cu. Laksawng an pek tiah siangpahrang tiah biakam hlun i ti ko mi kha biakam thar ahcun mi kha laksawng a pek hna a ti. Laksawng pekmi Pathian kha laksawng petu Pathian ah a thlen. A hung kai ti cu sullam dah a si? Pathian cu sangpi a um, Jesuh Khrih cu hlorh a si ti a si. A niamnak bik hmun ah khin a vung ṭum tinak a si. A hung kai ti cu sullam dah a si? A rung ṭum tinak a si. CBC Khrihfabu hna nan ngan deuhdeuh tikah hin niam deuhdeuh ah ṭum kho ve u law mah cu Jesuh zumtu taktak cu nan si ko hnga. Kan fim deuhdeuh tikah, kan thiam deuhdeuh tikah ninghalnak ca si loin, tluang khawnnak ca si loin mi toi ah dor deuhdeuh in mi tang ten rian ṭuan khawh i dawkaw vailamtah fimnak cu a si cu, vailamtah ṭhawnnak cu a si cu. Cu lungput le cu sining te cun Bawi Jesuh Khrih nih ka cawng a timi te cu si ko cu. Kawl cun ngah ku ni khan chia law land of me. Bible ca cheukhat cun land from me an ti nain ka duh sasai lo. Land from me ka sin hin cawng u kei cu nunnem le toidor mi ka si ka nawl hi cawn lio kan timi ah khin Jesuh khi land from me a si lo. Land from me a si ahcun a hmaan ve ko lai nain lecture pakhat pek bantuk a si hnga. Land of me timi cu keimah bak kha ka cawng u ti si. Cu Jesuh ni kan in hman a si ahcun Jesuh formula kan in hman a si ahcun vawlei ah teitu kan si hrimhrim lai. Chungkhar kip hna Khrihfabu cah hin Khrihfabu hmangin Pathian ram cah hin Khrihfabu in zeidah ka hmuh lai ti cu ruahchan awk um lo. Kan Khrihfabu member an duh poah thla ka cam fate ka cu ka ti zungzal. Khrihfabu kan luh tikah hmuh dingmi thil pakhat hmanh um lo. Tuan ding lawng te si lai. Retheih ding lawng te si lai. Cucu nan i khinh huam ve kan Khrihfabu i nan luh cah kaa lawm tuk ka ti zungzal tawn. Zeitindah Bawipa cah san kan tlaih khawh lai ti kha ruat ko u. Pulpit cung caan hman theng hi uar hlah u. A thli tein Khrihfa ṭha si u. Kan sianginn atu Chicago siang ka kainak sianginn i kan chiapal an ṭianmi ka duh ngaimi cu The Unnamed Faithful. Chapels of the Unnamed Faithful. Min langhter lomi, min hngalh lomi zumhtlak hna i chapel tiah min an sak. Kan cu min langh lo hi a celh in kan celh lo hi aw. Langh pah ve lo an si kho lo ti lo khin kan um ko. Asilo unnamed faithful si tu hi Bawi Su khi lan sin si deuh dakaw. Bawi Su khi a nun lio min thang lo tak hi. A power tu nih an huam minung kha vun dawh vun dawh vun dawh hna i a thih hnu kum tampi ceu dakaw a min than ko cu. Khrih. Khrihfabu hi miracle uar tukmi Khrihfabu si hlah u. Kanmah hmang in Pathian nih miracle zeidah a ser lai ti tu uar deuh u. Mah cu dirhmun a phan kho ding nan si hi ti hi tuchun ah thawngṭha in thazaang pek kan duhmi hna a si. Cu vailamtah timi cu ṭhawnnak a ngei, power a ngei, a um sawsawhmi a si lo. Ṭhawnnak a ngei. Caan kan ngeih lo caah tawi tein donghnak le vun chim ta ning law. Carson siangbawi nu nih hin cauk pakhat a ṭial i Pioneer Trails, Trials and Triumphs timi cauk a ṭial. Ka hmu bal lo Chicago ka phanh hnu lawngah Chicago University nih kha copy te kha an i chiah cah ka ngei. Vei in ka ngei. Soft copy zong ka ngei. A duhmi um ahcun ka cauk kaan kuat te hna lai. Ka rel i a ṭha taktak khi si. Laitlang an rianṭuannak, an nunning, an harnak a phunphun a ṭial dih i a Hakha khua a chuah tak lai i Laimi nih Carson siangbawinu arpi nih a fale a huh hna i an hna a ngam tukmi cang vei nih sangha nih a sehpiakmi hna bantuk pei kan lawh ko lai hi ho nih thlan ah kan huh ti lai ti an rak ṭahnak kong te hna a ṭial ahcun keimah men hi ka thinlung hi a vei kan ti lai kuai in a kuai. Cu lio i Carson siangbawi nih a ṭialmi pakhat te tampi lakah ka duhmi cu Chicago khua ah Asuchin ah rian an rak i ṭuan. Asuchin ah Carson siangbawi pa he an rak i um. Fa an ngei, Asuchin an fale an um. Sihmanhsehlaw a hrut ngaingaimi mithah zong a hmangmi Laitlang kan kal cang lai an ti tikah siang pakhat hmanh um lo. An fale siang kai awk a ṭhat lo caah Chicago ah hin an rak chiah hna. Mission school ah an rak chiah hna. An fale kong kan thei bel lo hi tu ah hin. Carl and Mac fale pahnih an ngeih hna. Ka rak thlah hna a ti. California lei khin tilawng rak phanh dawh an si. Ka fale ka kal tak hna lai ka ruah ahhin cun a celh bak hi ka celh lo. Nu le pa loin hika Chicago khua vun chiah ko lai i Laitlang kan kalnak Jesuh Khrih thawngṭha ruang a thih zong kan thi kho ti a ruat cu ah a thi taktak cu Carson siangpuan cu a fale hmu ta ti hna lo cu. Fale hi cen tete kum hnih kum thum Bawi Jesuh Khrih thawngṭha ruang kaltak lai ka ca a har tuk a ti. Cu lio thazaang ka lakmi cu ziah Mirang ralkap pawl nih khin vawlei an tei khawhnak ding ca vawlei uk khawhnak ding caah an fale kaltak in pei an nunnak nih pek ral an tuk ve ko khi. Jesuh Khrih thawngṭha ruang cun ka kaltak hnga lo maw ka ti i ka khuk ka bil thla ka cam i ka fale ka kaltak khawh hna ti. Phung ka chim i a donghnak ah siangbawinu an ti ka kut tiah dollar 50 veve minung pahnih an ka pek i lakphak ti dinnak an ka pekmi si ko lai nain mah hna nih cu lio dollar 50 cu tam ngai lai cu keimah cah ka hmang kho lo ka ti hloh lo tein ka phorh i Bawipa Carson siang Bawipa a thih hnu ah Hakha ah mangṭam a rak tlung i cu mangṭam rak tlun ai awk bak hmanh an ngei lo ti. Cu lio ah cun Mirang ralkap pawl kha request ka tuah hna i la an hlan i Kalaymyo ah rawl an vung cawk i ma cu tangka cun Hakha khua tampi an hun phorh i Hakha i a si a fakmi pawl kan va cheuh hna thawngṭha kan va chimh khawh hna i mah nih cun minung tampi nunnak a thlen hna e. Ah, a mak kho taktak khi si. Tuanbia chim sawh khi a lo nain a niamnak hmun in America ram a rak pemmi hna caan cun khuaruahhar awk a si lo ee. Vancung khua zong kan kai te ko lai. Vancung khua bantuk a si cangmi America ram i Laitlang te hna mi thah hmangmi mi lurel a hmangmi Laitlang te hna Jesuh Khrih thawngṭha chim an rak kai duh khuaruahhar dawk a si. A hung kai ti cu a rung ṭum tinak a si ti cu dawk a si ko cu. Vailamtah power cu dawk a si ko cu. Cu chungah cun kar hlang deuhdeuh si. Cu chungah cun kan nun pilter deuhdeuh si. Power ṭhawnnak Bawipa nih a kan pek ko lai ti kha tuchun ah hin caan kan ngeihmi tlawm caah cu tiang cu hmunkhat te thazaang la ṭi si ti ka duh i a donghnak bik te ah 2014 ah Nobel Daihnak laksawng an pekmi nute Malala timi Pakistan nute i a chimmi le a sining te tawi tein vun chim cun ka bia ka donghter lai. 2014 ah khan vawlei cungah upat bikmi Nobel Daihnak laksawng an pek. An pek lio an kum 17 lawnglawng a si i Nobel Daihnak laksawng vawlei cung a hmumi vialte lakah a ngakchia bikmi a si. Pakistan nu pawl cu ca an cawn awk si lo tiah an timi kha a duh lo i a ngakchiat tein heh tiah a feih. Kum 13 a sin a feih cang. Taliban pawl an thinhung i hi nu he an ti a hawinu he meithal in an kah hna i Malala zong cu sung an phakpi tikah hin amah le mah aa hngal lo, lungfim lo in a um. Pathian zaangfahnak in a hung dam ṭhan. Cu nu te nih a chimmi bia cu zeiti kan ti siah cun once I had asked God for one or two more extra inches in height. Ka khan he niam deuh vak i a hlan ahcun ee Bawipa lema pakhat a si lema pahnih te tal cu ka santer deuh ko tiah Pathian sinah thla ka rak cam a ti. But instead he made me as tall as the sky. Lema pahnih cu ka pum cu ṭhang lo nain Bawipa nih sang tuk in a ka cawi i van tluk hin ka sang a ti. So high that I could not measure myself. Ka san tuk ah hin keimah le keimah ka san ning ka tah kho lo. Cu tluk sang cun Bawipa nih a ka cawi ti. Cucaah cu nih a ka langhtermi cu Malala um sawsawh hlah. Kal ko. Atu na nunnak hoi hna cu voi hnih nunnak a si cang hi. A thi ding na sin a lu a meithal nin kah cang. Atu na nunmi hi cu nun sawsawh nangmah ca nun a si ti lo ti hi remind a ka tuah peng a ti. A chimmi bia pakhat te cu life is not just about taking in oxygen and giving out carbon dioxide. Nunnak kan timi hi oxygen dawp men carbon dioxide chuah men hi a si lo. One child, one teacher, one book, one pen can change the world. Ngakchia pakhat, saya pakhat, cauk pakhat, cafung pakhat nih hin vawleipi a thlen khawh ko ti keimah an run hngal hna seh ti kaa zuam lai. Amah thawng cun Pathian nih khuaruahhar in vawlei cung ah rian a ṭuan. Bawipa nih thlua kan chuahmi u le nau hna, kan tung kan pum cu a sang deuh lo nain Bawipa thluachuah kan pekmi dirhmun van khi kan tawng ko cang dakaw. Van tawng tiang dawk kan san cang hi. A si kun ahcun niam deuh ah kan ṭum lai lo maw? Oxygen dawp sawsawh, carbon dioxide sawh, chuah sawsawh maw si lai? Vailamtah ṭhawnnak aa thupmi mah suk nun, mah zuh nun, mah thah nun kan ngeih i Bawipa ca nun ngai nun man ngei ve mi kan si khawh nak Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh.